point, bro. Nope, that's what Paneb
6, 35, tukka. Panen 3+, 7. Jamata 4, 5. 6, 7. Panemat 3, stoppata 4, 3. 3, lappi. 3. Panen 3 avanen. Jamata 54, panen 4+. Stopp 53, panen 25 maha. Stop, panen panen selle, täike panen kolme, ja täna panen viis viios. Stop, stop, seitse käed alla, panen kaks, ei. Kolme, stop, pikk vasakuga läheb lõik, kolm, panen kaks, ei. Avanen kitaal. Selle, panen viis, viis käed alla, stop, tupi, panen üks plus, ei. Panemada 20, teravada 4-5, ei. Kala, panen 6-5, kohe ei, vada 4-5, tukka, inne. Sada, vada 4-5, inne. 30, tuk panemad 4, vada 3-5, inne. 5, panen 4-3. Panen 4 mitte saa, panen 7, avaneb 5, 7 käes, topi, teravadan 4, topi käes, 5 käes on topi, töökevadan 4 miinus kinni, ei, ja panen 2, avaneb 5, 4 käes, vadan 4, ei, 3 käes, panen 5, ei, kinni, lähen topi, panen 3+, kinni, topi ja topi, vadan 3+, väga pikk. Avanen. Sõrvise. Panen viis pinnat. Ei. Ja vaadan viis. Näen raos. Panen plätti. 120. Vaadan 4+. Ei. 70. Stop. Vaadan pikk. Läheb 3. Ei. Ja panen 6, sitte, stopp, 5, panen 3 tukkiga, lähen 2, ne. Panen 5, 2 käed, panen 2 plus, hea, avaneb, 5 käed, panen 6, 2 käed, tõik, vaadak, tukk, stopp, tõik, ja panen välja, 2 käed, tukk, tukk, panen 2 plus, see, sama libe, panen 4 miinus aega, näen raos. 4. Vasak läheb rukki, vasak 4. 4. Stopp paremalt alla. Ja tera vasak läheb. 7. Stopp paremalt läheb. Ja vasak 2 miinus. Hea. 2. Avaneb. 3. Paneb 2. Hea. Avaneb. 7. Stopp. Vasak 5. Ja paneb 3 miinus. 2. Kitaas maha. 20, vada 6, nukkiga, 100, nukk paremad, vada 5, 30, paned 4, 5, 6, avane 6, 120, jääd alta, stopp lõike, vada 5, 7, paned 3, paned 3, ei üle nolla, 150, vada 3 plus, ülipiski, ei, negatiivne, nukk, ja panen 2, mis on hea, ei, 20, vaadad 2, nii on hea, avaneb üle, 40, tera paneb 7, nukkiga sees, vaadad 6, nukkid paremada, lühid vaadad 3, stopp, 3, vaadad 1, tagase, 50, paneb 3 üle, nukk, vaadad 4, miinus, nukk ja paneb 2 plus, kiski saas, 7, vaadad 3 miinus, avaneb, 2 käed, vaadad 2 plus kinni, kohe nukk, vaadad 2 miinus, ei,
see rohki, ma saan kolm eiskin saavad alla. Saada. Panen kuus, kohe rohki, sina vaadad neli. 30 rohki, lööd ja panen viis. Ja lööd ka vaadad rohki ka, ja sina panen kolm plus kinni alla. Stoppi, ja panen üks tagasi, siis saad. 30 rohki panemalt, 20 stopp, vaadad 40, jääb, lähed kaks. Ja panen 3, 20. Oi ja panen 4 ülimist lõppi. Ei, 30. Vaadad läksus 5, panen 40 meetrit, näed stopp, 4 pikkus, järg. Kohe vaadad 1, tagasi. Stop, 30, panen 4, nousin nukkiga,